Talofa lava tinā. Soko le kou ava lau whakamako mai oe. O lau lau la. Loku mai. Te maualuga le faigaluega, au se taulaga. Ia. Maia. Maia ma. Maia. Maia. Ia maualuga. Lau susuga le tamatoeaina. Lau faigaluega. Aemaise le susuga toeaina. Aualuga lasi o lau. Aemaise Ioe faasau o le talalelei. Ia faasau o le lagi. Ia aiga Sa Levi. Ia. E o lo o faamaomaoga ia aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Le Atua ma fealofai. Aemaise foi o aso faapenei o faamuamuaga i la outou galuega fai. Ia, malo le folau, malo le manuia. Latou manuia. Aumaia ma tala mai aao. Malo le folau ala, malo le folau vasa. Ia, fai maualuga le aiga. Soifua. Malo. Malo. Malo foi le tapuai. Ia. Manatu o le a tatou talamea faasolo. A foi e alaso atu i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Faafeagaiga. Tatalo atu ma le agaga maualalo, ia, ui mai ou sa ma fai mai lou pou, se i e momoli tatou i le afeafe o tipo i luga. E malusia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ma amata faufau ai lenei aso ma lona faamoemoe ma le agaga faaaloalo. Ia, e faatalofa atu i lenei itula o le aso, paia o si o tatou aiga, tina matua, ia foi le susu mai ma talaau mai o susuga i feagaiga, le paia o tatou mafutaga i lenei aso. O le agaga ia e tumu i le faafetai i lenei itula, na ua mafai ona saofia mai ma faataunuu mai ma le manuia le tatou faigamalaga i luga o peau o le sami, luga o auala sa tatou uia, ia. O lea e ui lava e lagona foi le vaivai ma le tatou uma lava, ia ae faafetai i le alofa o le Atua i lona filemu ma le saogalemu ua mafai ai ona tatou mafuta i si o tatou aiga nei. Ia, ou te talitonu e le toe aoga foi ni sauniga lotu umi. Sau le vaivai. E i ai foi ia fuafuaga faaleaiga. Ia, ae tuufaatasi o tatou lotu, tatou vivii i le Atua. Ia, a uma foi ona fai lea o se tatou tatalo, ia ma faauma ai lenei vaega taua o le toe taliu mai foi o le tina i totonu o le tatou aiga. Ia o le a tatou pepese pepese, afio mai a Iesu e, ia ona tatou faalogologo ai foi le isi na upu mai i le Tusi Paia. Afio mai a Iesu e ina afio mai ua naunau tele ia te oe o matou loto nei. nai upu mai le lau Tusi o le Salamo e 29. O outou atalii o e malolosi, tuuina atu iā Ieova, tuuina atu iā Ieova le viiga ma le malosi. Tuuina atu iā Ieova le viiga o lona suafa. Ina ifo ia iā Ieova i le mea paia e matagofie. O lo o i luga o vai le siufofoga o Ieova, o lo o faaititili mai le Atua mamalu. O Ieova o lo o i luga o vai e tele o ia. E malosi le siufofoga o Ieova, e mamalu le siufofoga o Ieova. O lo o gauia Arasi e le siufofoga o Ieova. O lo o gauia e Ieova o Arasi i Lepanona. Nai upu filifilia ia mo lenei foi taeao, ona o le matautia o le Atua o lea o lo o tatou tapuai ai. Tatou faigamalaga i luga o peau. E leai lava se isi na tatou faamoemoe i ai. E le faamoemoe le tagata i le tagata, ua fai mai Tusi Paia e malaia le tagata e faamoemoe i le tagata. A o le Atua lea e faavae ai si o tatou atunuu. Tatou te tapuai i ai ma faatuatua i ai. O le Atua malosi. Malosi lona siufofoga i luga o le fogatai. O ia foi e ala i lona alo na faapea atu, ina malu ia, ona malu ai lea. Malu la lea lea ua tatou sao galemu mai ai mai le la itu o le vai i lenei itu o le vai. E ao ai ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua. O a foi a tatou fuafuaga faaleaiga i lenei afiafi ma taeao o le toe taimi ma si o tatou tina, tatou faatuatua i le Atua lea e ou le malosi uma lava. Maua i tatou le malosi i le tino ae silisili o le malosi faaleagaga. Ia ia viia le Atua i lenei itula o le aso, faamanuia mai faatasi Lana afio ma i tatou o fuafuaga uma, ia taitoalua Lana afio ma Lona Agaga Paia ma i tatou i taimi faapenei. A tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ieova mamana e lo matou Atua o le soifua i le lagi atoa ma le lalolagi. Ua matou alagaina lou silisili ese ma lou matagofie. Ua matou faitau foi i au upu tusia e le Faisalamo le Alii e, ua matou iloa ai lou matautia ma lou silisili ese. Matou faimalaga mai i luga o vai, i luga o auala, i luga o le sami, i luga o auala tetele le Alii e lamatia ai le ola o lau fanau ma ou tagata. Ae faafetai o oe o le Atua o le muamua o le mulimuli. Matou faafetai ai i lenei itula o le aso le Alii ua matou saofaga mai i le manuia ma le filemu o lau afio lo matou Tama. Leai se mamalu ma le paia o le aiga le Atua i lena itu i fuafuaga sa i ai, i aso na i ai, e le o atoatoa le malosi o matou tino. Ae matou te faafetai le Alii e apai mai lou mana e atoatoa ai lo matou malosi. Pei o la le aposetolo, matou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia i matou. E ia afiafi lo matou Atua ia o le viiga lena e tuuina atu i lau afio. Matou te faapaleina ai lau afio. Matou faaofu ai i lau afio i lenei afiafi lo matou Tama. Manaoga o lau fanau le Alii e ia se i faatasi mai lau afio. Ua e silafia taualumaga uma lava. Faafetai le matagofie o lenei aso. Faapena foi le matou manaoga i le aso a taeao le Alii e. Fai vavega pea lau afio lo matou Tama. E i mea le lava e le oo i ai lo matou malosi. Faaatoatoa e lou mana ma ou vavega lo matou Atua. Aumai le malosi o matou tino le Alii e i lenei aso ma taeao. Faatino ai fuafuaga e tatau ona fai le Alii i toe aso ma toe taimi o si o matou tina. Faamanuia mai ia i matou uma i lalo ifo lenei malu lo matou Atua. Lau auauna foi o matou faatasi ma molimauina lenei afiafi. Na matou aumalaga mai i lena itu o le si o matou atunuu. Matou tuuina atu o matou tagata faatauvaa i lau afio. Faatasi mai oe, faamanuia mai oe lo matou Tama. O le matou tatalo lea e ala i lou lava suafa Keriso Iesu. Amene. Amene. Amen. Hallelujah. Ia, sopo maia ma laina maia lau susuga i le tama faifeau, o le tama o le nei, ma o tapaau, gafa, aemaise foi o Ia. Tama Taulauniu, Ale ia Sau. Aemaise foi o Saulapo. Saulapo Manumanu ia Safuge. Mai ma tala mai o Mai o Aao. Lau susuga. Ia. Fai o le lagi ma le lagi ma le lagi. Foi le maota Gamoli, le maota Gamuasi, maota Fagoagoa. E mafai mai aua le faamoemoe mo le valaau le aso fiafia o le Afea. Ia ua potopoto nei, susuga i le au ositaulaga, feagaiga, fua. Ia, le le maave eseese, le paia o le tatou aiga. Ia, o alo ma fanau, ua tele mai Tupaulagi. Ia, aemaise foi nai tina matutua nei, ia, ua tatou mafuta. Ia, ui lava o le alo ma le laufofoga, ligi le ala le valaau a le Alii. Ia, ae tatou faamalo, malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, foi le tauatai ma faafofoa. Ia, lea. Faamalo. Masalo masalo se taimi ia, o le a maopoopo ia paia o lenei taeao maliu manua. Ia, ae muamua ona ou asuasu atu vai malu i puega. Ae mai tatou. Ia, ae pei o lea ua sopo le manuvale o ala le mafuaalii. Faamalulu i le paia o le tatou aiga, vaeane lau susuga i le faafeagaiga. Ma faifeau o le sa pale feagai ma tina ia Pea. Ia, e faapenei lava luga o mea faapenei a matou e fai si mamao mai Savaii. Ia, o le faaupuga foi lea e fai i le taaloga lakapi e lack o le communication. Ia, lea la e mafua ai faamalulu ai. Ua fale, ia, o lo o faagasolo le tau mai o le sa o tatou tina ma lona faamoemoe, o le ala lea. Ala lea e manatu o le a le afaina i lou finagalo aemaise foi le paia o le Ekalesia ma tatou aiga. Ia, o tatou lava e faapena. O le ala lea o le faatalaka atu, faaaloalo. Malo foi. Ia, ou te manatu o lea ua oti i lauga le vaifaalele o le tamai Piumalie ma le Vaitoelau. Ma maea foi ona tapa atu le atuta, ia aua le alofa faasoa mai o le Atua i lenei aso. Lea sa fitaituga i ai le susuga i le Taitai o le saunoaga i lenei afiafi. Ia o le saumolia ma le faamamafa o le talalelei ua matauina ai agaga ma loto ma faanoanoa ona o aso faapenei, aso o le valaau paia a le Atua, i e sa pele ma mamae ua toesea ona o le malaga mai i loto. Ia, na avea ai lea o lou faatauvaa e fai ma fofoga taumolimoli o tina ia, ia aemaise o lenei aiga, ia, i ona tulaga faalupe, ia e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele ma le faamalo, ia, i lau susuga i le Taitai o le sauniga i lenei aso. Ia, amata mai lava i le motu i Pumua, i luga i le ala seia o tatou paia mai fanua nei, i mea lava e faaauau lau galuega ma manatunatu le faafetai tele. O upu moni lava ua mafa totoga le sao aiga ia, ua malepe foi le fale o le agaga, ua tau ma suasua le loto e tumu i le faafetai, ia i Afioga Paia a le Atua ua saunoa mai ai Solo. Manatu faapea lea loi nei manuia, a o tatalo faatasi ma tina ia ma le matou tama faifeau ma lenei aiga, le Atua puipui tetele, ia alofagia e le Atua faaupuupu ma le lagi tofa paia ma le tofa a le Atua, ia aua le feagai ai ma le Ekalesia, tapufogaina faaauau o le feau o le ola, maua le soifua, maua le malosi. Ia e faapea foi le aufaigaluega, le auositaulaga, ia alofagia e lo outou soifua, ia aua le lagolagosua i le galuega a le Atua. Ia o le matou tala lea, ia faapena foi ona maua le soifua laulelei i le susuga i le faafeagaiga o lo o feagai ma le ma le nuu nei, ia maua lana tofa paia, maua le tofa faale-Atua, ia aua le ia maga le upu folafola, aua le Atua ma lona finagalo, ia tele pea i agaga mo ia ma lona Malo. Ia, liu mai lenei pua le malu, ia maua so matou ola ma so matou malosi. Ona matou faapea lea, Ia, leaga ua leva le aso. O le a tatou talamea faasolo, o le a taumafai mai le tatou taumafataga, ia na toe fai ai le isi vaega o le tatou polokalame. Ia ma le agaga faaaloalo. Ae faamalulu atu lau susuga Masi, ia e saolele lava, ua lack of communication. Ia leaga e oo mai le taeao lenei, e eseese uma lava plan. Ae ui o lea, o lea ua e susu mai, ua maualuga ai le aso, faafetai tele lava. Ae a tatou faifai mea faatasi lava. Ia, ou te iloa ua silafia e outou susuga le a foi le polokalame i lenei afiafi, ia o le fa le tatou sauniga faleaiga ma le tina. Ia, ua tatou faaauau atu lava lea seia oo i le aso a taeao. Ia, o le tala lea ma le agaga faaaloalo. Malo le fetalai Safune. E le tau selu atu le faika o le lauga e puipui ai a Kapaau ma ma le gafa e faapea foi le aloalii, ia aemaise foi le puipuiga o le auauna a le Atua o lea e pale feagai ma le tatou nuu. E le, o matou lava ia matou te ala o i alapopo. Pau lava le mea o le piiama e momoli atu ai le agaga faafetai o lea ua faafofoga mai le aufaigaluega e tusa foi ma le lou faaopoopo. Ia o le viiga foi i le Atua ona o le agalelei o le Atua o lea ua taitai mai le tatou faamoemoe, o lea ua tatou taunuu manu i mea sa sa tepa i ai ma silasila ai, ia e faapena faataunuuina, o lea ua tali le Atua, ia viia le Alii. E la e taumamafa faaopoopo atu foi, ia e tago loa tusi a oe. Le mea e faasino i ai lou aao, faapena ona matou faalologo ma faatino. E te o matou le usitai, ia ona matou le matou agasala lea i luma o le Alii. Ae a tatou faamoemoe ma le tatou mafutaga, ia tatou taufai tatalo pea i le Alii e saga faaauau mai le ana faamanuiaga nei, e tatou molimauina i lenei laasaga ua tatou savalia, ina ia au manu faamoemoe. Ia, maua foi se finagalo foi le susuga i le faifeau o lo o tatou faafeagai nei vaega o le aso. Manuia foi le malaga i ai. Ia, faasau se tasi o vai malu pe ai se vai malu o le tatou aiga. Vai. Can we put it in front? Which one should we have in front? The picture? Yeah. This one or that one? Yeah. Up to you, Auntie. Oh, yeah, that one. Then. That one. Yeah. Which one? And then you can put that one at the back. Yeah, that was a big Here? Wait. Yeah, they're Yeah, yeah. That one's here. That one's pretty. We need to put a ribbon on. Right, but the first one is We need to the very last one. Put the stand for the middle. Oh, maybe put that one on the stand then. That one that you've got there. Any more? Yeah. Ia, kia e kori. Lisa, Lisa, i mo mea le Wait, wait, those ones? Ia.